Зудчун зина динехь, АллахӀна герга уггар ца езаш ю хьо кхин лелош. Цундела ма дукха даьржина ду и хӀума. И ирча долуш долу хӀума, адамаш шайна Ӏазап хьакъ деш долу хӀума, ма дукха даьржина вайн нахана. Лераме бусулба нах, сийдолу Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аллара: «كما تدين تدان». Ахь дӀадиннарг хьан а хир ду хьуна. Ахь йиттича неӀ хьан йоьлла неӀ. Ахь етта неӀ, неӀ хьан йоьлла хьуна. Яъни, «كما تدين تدان». Ахь диннарг дӀадекхало хьуна. Иштта цхьа дийцаршкахь ма-хиллара, зеделла дийцарш ду уьш, Ӏеламчу наха, цхьаболу Ӏеламчу наха ма-аллара, и зинаш лелош болчу нахана, церан доьзалшкахь я хӀусамнанашкахь дӀадекхало иза, аль-Ӏиязу биллахӀ. Дала вай лардойла цунах. Иштта цхьа дийцар ду, Багъдад олуш йолу шахьарахь хиллера и цхьа стаг аьлла. И стаг дика стаг хиллера, иза Далла муьтӀахь а волуш, Далла Ӏибадат дарехь са а волуш. Цуьнан кӀант хиллера йохк-эцарш лелош хьолада. Йохк-эцарш я кхечу пачхьалкхашна вахана а волуш, хӀокху воккха стаг волчу, и дика стаг волчу керта сагӀа доьхуш воккха цхьа стаг веанера, жима стаг. Кхуьнан йоӀа неӀ тоьхча, неӀ хьайиллира, дуьхьал веанчу сагӀа доьхучо бетта тӀе барт яьккхира кхуьнан йоӀа хьа а лаьцна, нуьцкъала хьа тӀе а озийна барт яьккхира оцу сагӀа доьхучу стага. Кху дена гира и боху. И гичахь кху ден ницкъ бара оцу стагана дӀадекха я цуьнгара чӀир эца а дарахь, оцу дас чоьхьа яла йоӀ аьлла, чоьхьа а яьккхина, неӀ тӀечӀена дӀавахийтира иза. Кхин цхьа а хӀума а ца олуш дӀавахийтира иза. Цул тӀаьхьа беттанаш цхьа зама дӀаяьллачу хенахь, цуьнан воӀ, цуьнан кӀант цӀа кхечира, йохк-эцар йина боху. Ша цӀа вогӀучу хенахь самукъадаьлла волуш шен охӀла гина, шен доьзал гина, шен да гина, хазахетта хьан дуьхьал хьан тӀе вогӀуш волчу дас оцу юьхь тӀе тӀара тоьхнера цуьнан, шен кӀантана. Цецваьлла, хӀан шен да ша цӀа веана хаза ца хета хьуна? Хьо иштта веана-м ца хета шена хаза. Ва хӀун даьлла шегара аьлла. Иштта, иштта хӀоккхул бутт, хӀоккхул де хьалха, оццу хан чохь, оццу хенахь аьлла, цхьа хан билгалйира цо, мичахь вара хьо аьлла. ТӀаккха ойла йолийра кӀант, ахь хӀунда хоьтту шега аьлла, хьадийца шега мичахь вара хьо аьлла. Юха цхьаммо дуьйцур ма дац шен дега, ша и лелош вара, хӀара лелош вара. Юха тӀаьхьара ца валира цуьнан да, цуьнан дас элира кхин цо жоп ца делча. Иштта оццул хан, оццул хенаш хьалха, хӀоккхул зама хьалха хьо цӀера ваьлла а волуш, неӀ тоьхна, неӀ хьа а йиллина, нуьцкъах хьа а лаьцна хьан йишина цкъа маре а хазо, хьурмат долуш, лераме долуш тайпа дара вай, хьан йишина барт яьккхира хьуна цхьана нехан арахьара стага. Ахь кхечу махкахь яьккхина ца хиллехьара, хьан йиши йоккхур яц аьлла тидинера хьуна ша. ТӀаккха велха а воьлхуш дийцира оцу кӀанта. Ша хьал долуш бу, ницкъ болуш ву аьлла, шегара баккхалш эца тӀееана цхьа хаза йоӀ йина, цунна тӀекхетта барт яьккхира ша эцу дийнахь оццу хан чохь аьлла. Оцу воккхачу стага элира, чӀир эцна хьуна хьан дала тӀаккха. Яъни иза дийцар ду иза. «كما تدين تدان» бохуш тӀедогӀуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, ахь дӀадеш дерг наха хьа а доькху хьуна. Тахана вайн дуккха а хезна шуна. Вайн нахана юкъахь даьржина дуккха а ду шуна и хӀуманаш. Нехан хӀун ду а ца хууш, мила леладо а ца хууш, дӀа тӀекхийтина хьайбанаш, бежанаш санна нехан зударий и долуш, кхарна Ӏуьйре дӀадекхало иза. Цхьа а Дала витина вац шуна. Нехан зуда я дийчи, цуьнан йоӀ кхарна Ӏуьйре йоккха хуьлуьйту, дӀадоькхуьйту Дала. Я цуьнан йиша, я цуьнан дейиша, цуьнан уггар лазочера Дала чӀир оьцуьйту. АллахӀа чӀир ца оьцуш Ӏаш ма вац кху дуьнен чу. Лераме бусалба нах, кегий нах къаьстина, дохко довла, тоба де, тӀедерза шаьш лелочун. АллахӀ Дала хьуна луур ма дац кхарна Ӏуьйре, хьайх и дӀадекхадала. Нахана тӀехь ас волу хьо, хьайх хьакхетча тӀаккха велха хӀутту хьо, юьхьӀаьржа хӀутту хьо. Нах ма бу хьо санна. Нахана ма ца лаьа и хьуна санна. Ахь дӀадекхарг нахана гуш дацара, хӀокхунна ваша тӀе а хӀотталур вац, кхунна деваша кхин верг тӀе а хӀотталур вац олий, хьайгара зулам, фитна долуьйту ахь, хьо тӀе ца хӀотталуччохь хьуна дӀадеккха карадойту иза. Аль-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀ Дала лардойла вай оцунах. Оцу даккхийчу къинойх вай тахана вешан догӀмаш сий лардахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла: «احفظ الله يحفظك». АллахӀ ларве, Цо хьо ларвийр ву. «احفظ الله يحفظك». АллахӀ балхаш ларбе, Дала хьайга омра динарг кхочушде, Цо хьайга нахӀю динарг хьо вухатоьхначух вухавала АллахӀ бохучух, тӀаккха хьо ларвийр ву Цо. Хьан сий лардийр ду, хьан доьзал ларбийр бу, хьан йиша, хьан нана, хьан дейиша, хьан доьзалхо АллахӀ Дала ларвийр ву, хьо ларлуш хилахь. Тахана хьо лар ца луш, нахе ларло бохуш. Тахана борша нах зина леладо, зударша лелийчи, Иза е еза, яккха еза олу юьш меттиг боху, а боьрша нахана хӀума а ца до. АллахӀан гергахь цхьа бос ду шуна юкъа. Боьрша стагана, зудчунна АллахӀан гергахь. Делахь зудчуьнгара доьжуш ирча хуьлу иза, зуда лераме йолу дера, зуда лераме йолу дера, нехан тӀехтохам алсам хуьлу дера. Ирча хуьлу иза зударшкара доьжуш. Тахана зударшкара доьжучи, я божаршкара доьжучи баш доккха хӀума ца хеташ хьал тӀедаьлла иза. Цундела цамгарш мел чӀогӀа яьржина. Цундела ма дукха даьржина Делан оьгӀазло йолуш долу хӀума. АллахӀ Дала вай лардойла оцу вон долуш долчу хӀуманах. И санна долуш долу кхин цхьа дийцар ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долуш. Ахьмад шен Муснад чохь далийна ду. Абу Умаматул Бахиличо дийцина, Дела реза хуьлда цунна. Цхьа жима стаг веанера элча волче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, изан ли биз-зина, зина лело пурба лохьа шена. Ша массарна юкъара къаста а вай шена цхьанна, пурба лохьа, я Мухьаммад, зина лело», — элира оцу жима стага пайхамарна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу гонаха хевшина Ӏаш болчу нах цецбевлла, фазажаругьу, цара вухатуьйхира, махӀ, махӀ, махӀ бохуш. Асхьабаш цо хоьттуш, юьхьӀаьржийтинера, уьш мел чӀогӀа гӀиллакх лелош бара элчанца Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мел чӀогӀа гӀиллакх долуш нах хилла уьш. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьххьара шаьш хоттуш долу хӀума шаьш ца хоттуш, цунна уллехь волуш лелаш волчуьнга Абу Бакре хоттуьйтий, Ӏумаре хоттуьйтий, хаттарехь цхьаьна ларлуш хилла, амма цхьа кхетам боцу жима стаг хьа а веана, я Мухьаммад, шена зина дарца пурба лохьа аьлча, ша волу сахьаби цецваьлла, махӀ, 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 сацаве бохуш, цхьа цецваьлла, кхоссавелча висира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга элира: «АтӀийшу, хьан тӀе вахийта иза. Герга хилал шена». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна улле хьа а веана, ваха хиира жима стаг. ХӀун бахара хьан? Иштта, я Мухьаммад, иштта зина лело шена цхьанна, иштта пурба лахьара хьан. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, мел дукха хьикмат ду иза.